Loron di'ak ba haree-na'in sira hotu iha Timor-Leste no mós diáspora ne'ebé daudaun ne'e akompaña live streaming Ajénsia Tatoli IP. Hamutuk ho ha'u, Evaristo Soares Martins, ita sei ko'alia kona-ba pozisaun Timor-Leste atu hasoru, atu kombate, atu hasoru mudansa klimátika, no mós protesaun, hasoru biodiversidade ambiente tasi nian. Atu hatene asuntu ne'e, marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP Farol Dili, Vise-Prezidente Asosiasaun Peskas no Mariña Timor-Leste, APMTL, atu hatene asuntu ne'e, Vise-Prezidente marka ona iha estúdiu Ajénsia Tatoli. Señór Mário Cabral, loron di'ak ba ita-boot. Bom dia ba rona-na'in no haree-na'in sira. Oke, oke. Obrigadu. Oke. Ba konvida ona mai iha entrevista eskluzivu ida. Oke, oke. Ba dala uluk ami atu husu, bele esplika ezisténsia, nia vizaun no mós misaun ne'ebé maka Asosiasaun Peska no Mariña ne'ebé estabelese Timor-Leste ne'e. Hanesan organizasaun sosiedade sivíl atu haree kona-ba mariña no mós peska, bele esplika ninia misaun, vizaun ho ninia ezisténsia Timor-Leste ne'e. Di'ak, hanesan organizasaun non-governamentál ida ne'ebé ita bolu ho naran Asosiasaun Peska no Mariña Timor Lorosa'e. Ne'e hanesan ita harii iha foin lalais ne'e iha dia 18 de novembro, tinan kotuk 2023. Ne'ebé hanesan plataforma ida ne'ebé bele halibur maluk sira ne'ebé remata ona estudu iha área peska no mariña. Mariña. Ne'ebé oinsá ita halibur ideia, kontribui pelumenus ba ita-nia área kosteira, tasi, peskadór, oinsá advokasia, halo advokasia sira-ne'e, no mós ba jestaun sustentável iha área kosteira. Oinsá maka ba futuru di'ak ba ita-nia rekursu mariña nian. Oke. Ida-ne'e maka hanesan hanoin, entaun ita iha moto ka emblema, bele iha maka ita bolu Ramutu Daka Ita-ni. Ita Tahi-ni. Ne'e hanesan dehan katak servisu hamutuk konserva ita-nia tasi. Sin. Ne'e hanesan liafuan rai-usa husi Ataúro nian, Makadadi nian, Makili. Makili. Ya. Ida-ne'e maka ita-nia hanoin, vizaun ida ne'ebé ita hanoin hamutuk, oinsá maka ba futuru ita foka liu ba oinsá maka bele promove ekonomia azúl iha Timor-Leste, liuliu ligadu ho ekonomia sirkulár. No atividade ida ne'ebé ita bele servisu, kria kampu traballu ba ita-nia joven sira, jerasaun foun sira. Depois ita mós oinsá maka ita aplika teknolojia ne'ebé bele sufisiente, ne'ebé efikásia aplikada. Depois ita mós bele kombate, ida maka ohin ne'e, kombate mudansa klimátika ho ninia mitigasaun no adaptasaun sira, no mós peska ilegál sira, inklui ligadu ho ita-nia modelu oinsá maka ita bele halo, bele prevene poluisaun. Poluisaun. Iha tasi laran, iha tasi ninin to'o tasi laran. Depois ita halo mós, promove ka sensibiliza sistema komunikasaun, informasaun no edukasaun ba ita-nia jerasaun tuirmai, oinsá ita hadomi ita-nia tasi. Ida-ne'e maka hanesan vizaun no programa prinsipál ne'ebé ita bainhira harii APMTL. Oke. Bele esplika saida mak krize klimátika, em termos de mudansa klimátika, temperatura sa'e, nivel tasi sa'e no impaktu krize klimátika, no bele esplika saida mak bele impaktu husi ema bolu dehan krize klimátika. Di'ak, bainhira ita bolu termus krize klimátika ne'e, bele dehan termus ida ne'ebé envolve mós ba mudansa klimátika, no mós ligadu ho manas, temperatura manas iha globál. Iha globál. Ho ninia efeitu sira ne'ebé ita Maibé ligadu ho krize ne'e ita dehan ligadu ho tasi nian ne'e multidimensionál ona. Multidimensionál. Ne'ebé labele ita husi parte ida mak foin ko'alia. Entaun, bainhira ita ligadu ho planetary boundary, ita bolu planetary boundary ne'e konseitu ida ne'ebé primeira vez iha Stockholm. Stockholm ne'e sira ne'ebé Resilience Center. Entaun, iha ne'ebá Johan Rockström, sira hamutuk ho peritus, hamutuk 21 ne'ebé sira primeira vez aprezenta modelu ida-ne'e ba katak ita-nia planeta ne'e ameasadu, krize ona. Ne'ebé iha ne'ebá ne'e sira-nia laiha ona, bele dehan fronteira. Sira transfronteira ona. Ne'ebé sira-nia komponente hamutuk sia tuir loloos. Ne'ebé sira komesa hahú halo peskiza ida iha 2009. Depois ne'e sira iha ona mudansa barak. Ne'ebé parte sira ne'ebé interligadu ona. Depois iha 2015 to'o 2022, depois mai fali 2023, ne'e to'o ona sira halo peskiza iha komponente ohin ita temi sia ne'e, sira ba komponente hitu, maibé hotu-hotu problema ona. Ida mak foin ita ko'alia komponente ida maka mudansa klimátika. Maibé seluk ne'e ita bolu parte seluk ne'e sei iha hitu, ualu, ne'ebé hamutuk sia. Ida mak oinsá ita bolu integridade ba biosfera. Depois ita mós bolu fali asuntu ida maka ligadu ho entidade novel, foun, hanesan lixu plástiku sira-ne'e, ne'e mós foun. Depois ita mós ko'alia liga mós ba deplesaun ozonu. Depois ita ne'e estratosfera nian, depois ita mós ligadu ho atmosfera nian. Ne'ebé sira aerosol barak maka ba iha ne'ebá ne'e impaktu iha ona. Depois ida fali liga mós ba asidifikasaun oseanu. Oseanu. Depois asuntu seluk maka biokimia. Ne'ebé hanesan poluisaun sira ne'ebé ba tasi, liuliu ba tasi ou mota sira-ne'e hanesan polutan ne'ebé barak liu liga ba fósforu, nitrojéniu. No mós ita-nia sistema bee moos ne'ebé iha mudansa ona. Iha mudansa. Depois ita mós liga no ho ita-nia oinsá ita uza ita-nia rai, ne'ebé ita iha problema nia sistema ne'e mudansa barak ona. Ne'ebé sira-ne'e ko'alia hotu mak foin ita bolu sistema planetary boundary. Ne'ebé laiha ona baliza ka transfronteira ona. Ne'ebé la'ós ita ko'alia komponente ida de'it ligadu ho mudansa klimátika. Mudansa klimátika. Seluk ne'e kontribui hotu. Kontribui hotu. Sin. Oke. Bele fó sai mós kauza husi krize klimátika mak saida de'it? Sin. Bele dehan krize klimátika ne'e ita bele dehan ne'e bainhira ita kompara ho ita-nia projesaun ne'e, bainhira iha pra-industriál, bele dehan iha tinan 1880 ou 85 mai kraik. Ne'ebé ita tanba revolusaun indústria komesa iha ne'ebá ona. Barak maka tanba ne'e ita umanu nia hahalok, entaun barak maka ita halo hanesan ohin ha'u temi ona ne'e, planetary boundary ne'e, ida maka tanba efeitu husi ita, entaun ita iha ne'ebá sira-nia balansu ne'e ita bele dehan ita la tuir ona. Tanba ita dezenvolvimentu barak ona. Depois komunidade, populasaun aumenta barak, rai aumenta barak. Depois revolusaun indústria ne'e ita bolu tanba ita bele dehan ne'e impaktu mudansa klimátika ne'e hanesan tren ida ne'ebé akontese la'ós imediata, maibé ne'e ninia series, ninia dadus ne'e tinan ba tinan, ne'ebé to'o tinan atus. Ne'ebé iha mudansa ona kompara uluk to'o agora ne'e iha mudansa barak ona. Ezemplu, karbon dioksida. Ne'ebé agora ne'e ita bele dehan ita-nia nivel karbon dioksida ne'e 420 resin ona. Ne'ebé uluk ne'e foin 280, ezemplu, part per million ka ppm. Ne'e hatudu katak atividade barak ona ne'ebé kontribui. Entaun, bainhira ne'e akontese ona, ezemplu, ita-nia tasi nia sistema solár, ita iha modelu iha hemisfera, ita iha karik bahasa dehan kutub. ita iha polu, kutub utara, selatan. Ne'e bainhira bee, tasi bee hanesan jelu, nabeen, ne'e kan aumenta volume bee tasi. Nah, entaun bele mós kauza ba ita bolu tasi aumenta, sa'e. Ninia volume ba tasi sa'e. Depois ita mós temperatura. Agora ita bolu temperatura tasi ne'e bele dehan aumenta ona. Aumenta sa'e. Ne'e bele fó impaktu ba biodiversidade. Biodiversidade marina sira ne'ebé sira prodús, ne'ebé hanesan ita bolu, bainhira karbon dioksida barak, ita atividade barak, hanesan poluisaun husi transporte, ezemplu hanesan ne'e. Ne'e bele ba sira-nia asidifikasaun boot iha ne'ebá, tanba sira forma ezemplu ba krustasea sira hanesan boek, ezemplu, siruk-siruk ne'ebé sira iha karapas sira forma sira-nia, ne'e, no sira-nia karapas ka sira-nia ho liga mós ba kerang, remis, sira-ne'e bele labele ona, tanba sira mihis ona, depois seluk-seluk tan. Ne'ebé iha mudansa barak ba sistema hahán iha tasi laran. Ida-ne'e foin ita fulu ida de'it, maibé seluk ne'e sei barak. Sei barak, ya? Ya. Oke, oke. Tuir ita-nia haree, krize polítika ne'e akontese iha Timor-Leste ka lae? Bele esplika no mós fó nia ezemplu balun. Di'ak. Bele dehan, antes ita ukun an, uluk kedas, tanba ne'e laiha ona fronteira, ne'e transfronteira ona, ne'ebé ita hanesan parte satan ita-nia nasaun, bainhira ita deklara iha ONU 2002 ne'e, ita hanesan nasaun kosteira. No mós ita mós parte husi nasaun illa ki'ik. Illa ki'ik. Ita foin dezenvolve an. Ne'ebé saida maka impaktu ne'ebé ita hetan, ita iha ne'e, antes tiha ona, iha tiha ona kleur. Ne'ebé ita mós hetan. Entaun ita labele dehan mudansa klimátika ne'e, ita mós kona tanba nasaun boboot sira iha kontinente, ezemplu, liga. Maibé ita di'ak mak ne'e. Tanba tasi ne'e bele dehan sistema naturál ida, hanesan air conditioner, ne'ebé conditioning, ezemplu, hanesan AC sira-ne'e, sira iha natureza ne'ebé halo malirin. Nia bele absorve manas 90%. Depois, sira bele redús ita-nia atividade iha tasi, ne'ebé ligadu ho ohin CO2, karbon monóksida ne'e, bele 20 to'o 30%. Ne'ebé nia bele sigis, ne'e bele hatún, ne'e bele absorve. Ida-ne'e importante liu atu nune'e bele regula sistema klima. Klima. Iha mundu, la'ós Timor tanba ne'e bele ligadu ho kontinente hotu-hotu. Tasi hanesan unidade, fó unidade ba parte hotu-hotu. Oke. Ya. Ezemplu hanesan ita bele hato'o took ezemplu katak se Timor ita enfrenta ona krize klimátika, pelumenus bele ita hatudu ezemplu ruma para públiku ne'ebé akompaña hela ne'e, bele hodi ita bele halo prevensaun katak situasaun labele akontese. Ya. Bainhira ita ko'alia ligadu ho ezemplu sira-ne'e, ezemplu, ita iha ne'e Bailoro Naruk. Bailoro Naruk. Agora ne'e akontese ona. Ne'e ida mak ezemplu. Depois manas. Manas. Agora foin lalais ne'e nasaun viziñu, ita bele dehan ne'e nasaun iha ita-nia sorin-sorin bele enfrenta ona problema temperatura manas. Ne'e ida mak ne'e. Depois, oinsá maka ita-nia abilidade komunidade ba ligadu ho mitigasaun no adaptasaun. Ida-ne'e importante ba ita, no mós ba ita hotu, komunidade, sosiedade sivíl, la'ós ida-ne'e de'it, maibé governu, parte interesante sira presiza servisu hamutuk. Oinsá maka ita bele kontribui atu nune'e ba futuru ne'e, pelumenus ita bele dehan katak mudansa klimátika ne'e, mezmu ke iha tiha ona, maibé pelumenus ita mitiga oinsá. Ne'ebé ita-nia parseiru dezenvolvimentu sira barak ho termus ida-ne'e mai ajuda ona ita, ne'ebé servisu hamutuk ho sosiedade sivíl, seluk-seluk tan parte relevante sira, hanoin ona oinsá maka ita rezolve tanba ida-ne'e mós importante ba futuru jerasaun tuirmai. Labele ita agora ita goza ita-nia vida ne'e iha ne'e, maibé ita mós hanoin ba ita-nia jerasaun tuirmai, para futuru sira mós bele goza tanba biodiversidade ezemplu ne'e sira krize ona, aban-bainrua keta mohu populasaun, espésies balu ne'ebé agora ita iha, maibé aban-bainrua sira ne'ebé tuirmai la hatene ona, só hakerek naran de'it, maibé realidade ninia objetu ne'e la iha ona. Ida-ne'e maka. Oke, oke. Hanesan tuir ita haree nasaun adiantadu hanesan Timor-Leste, em termos de kapasidade, ita bele ka lae hasoru impaktu mudansa klimátika ne'e? Di'ak, bele, ita espera, tanba tékniku ita-nia joven, ita-nia matenek-na'in, agora adopta ona sistema ne'e, ne'ebé ita bele ultrapasa. Tanba saida, sistema mudansa klimátika ne'e la'ós de'it ba rai ki'ik hanesan ita, maibé ita mós impaktu. Tanba tuir loloos ne'e, sira ne'ebé nasaun boboot sira ne'e maka bele ona halo fo'er ita-nia atmosfera, ezemplu ba ozon ne'ebé ninia mihis ona, ninia kaputi ne'e. Entaun, sira mós kontribui, oinsá maka ajuda ita. Ne'ebé hanesan finalize ne'e ita bele dehan Uniaun Europa. Sira mai ona oinsá maka ita iha ona mekanizmu ida ba carbon credit, ezemplu. Ne'ebé finalize ne'e akontese ona. Ajuda ona ba ita kuda ai, ezemplu, ne'e ezemplu ki'ikoan. Para nune'e ita-nia rai ne'ebé degradadu, Degradasaun. bele salva, oinsá maka ninia karbonu sira-ne'e bele, tanba sira labele ona hatun sira-nia volume sira-nia greenhouse gas ne'e. Entaun, nia modelu oinsá maka nasaun sira ne'ebé hanesan ita, ita pelumenus bele kontribui ba asuntu sira-ne'e. Oke. Ita haree asaun, estratéjia saida mak ita bele halo hodi hasoru krize klimátika ne'e? Di'ak, estratéjia ne'e hanesan ita finalize ne'e iha ita-nia NDC, Nationally Determined Contribution. Ne'ebé iha ne'ebá ita mós submete ona, iha ba nia estratéjia 2020 to'o 2030. Ne'ebé ita iha ona, governu esforsu ona. Ne'ebé ita iha pilár haat, komponente haat, ne'ebé ko'alia tiha ona, oinsá maka ita halo governasaun ba risku klimátika. Depois ita mós ko'alia ona, segundu ne'e ligadu ho nature positive, liga ba growth ne'e. Ninia dezenvolvimentu ne'ebé ligadu ho oinsá ita uza sistema ida ne'ebé bele redús mudansa klimátika. Depois ita mós low carbon, ne'e ita hatun ita-nia karbonu. Mezmu ke ita-nia persentajen ne'e foin 0.03, ezemplu, ba greenhouse gas effect iha globál nian. Globál nian. Ne'ebé ita sei ki'ikoan liu. Depois ita mós iha ona, oinsá mak ita halo mitigasaun, adaptasaun, no resilience. Resilience. Ida-ne'e komponente ida ne'ebé ita foka liu ita-nia governu. Ne'ebé ita mós finalize iha Dezembru, karik la sala iha 22 Dezembru, tinan kotuk, 2022, ita mós iha ona polítika mudansa klimátika nian iha ita-nia. Depois ida-ne'e ita-nia preparasaun oinsá maka ita bele rezolve, servisu hamutuk, bele rezolve parte ne'ebé ita ko'alia tiha ona nian asuntu sira-ne'e. Ne'ebé hanesan pilár haat ne'ebé ohin ita temi. Ne'e hanesan fokus ita-nia nasaun. Ne'ebé ita mós ko'alia ona ita-nia NAP, National Action Plan, depois ita-nia planu estratéjiku ba mudansa klimátika, NAPA, ezemplu. Ne'ebé lei, ligadu ho lei sira ita presiza ida-ne'e para ita mós bele kontribui. Tanba ita finalize mós, bele dehan ratifika ona konvensaun ida ligadu ho mudansa klimátika nian. Ne'ebé ba oin, ita tenke, governu tenke ba oin ne'e, oinsá maka ita servisu hamutuk, ita-nia vizaun tenke mantein nafatin ita-nia tarjetu ne'e to'o ita atinje. Oke. Agora, ohin ita haree mós pozisaun governu Timor-Leste ne'e durante ne'e ba krize klimátika, liuliu em termos de polítika nasionál mudansa klimátika, implementasaun polítika, no mós rezultadu. Agora, estratéjia husi polítika refere, i tuir ita-boot nia haree ne'e, bele susesu ka lae? Hanesan sosiedade sivíl ne'ebé mak servisu peska, no mós mariña ne'e. Di'ak, importante mak ne'e, tanba sá maka ita sei dezafiu ida ba ita. Tanba ita sei ekosektorál. Ne'ebé ita nunka fó hanoin, fó atensaun oinsá maka sosiedade sivíl, parte interesante sira servisu hamutuk. Labele entidade ida mesak de'it servisu. Ne'ebé ita ne'e hanesan kontribui ba governu. Husu hotu-hotu parte iha nia servisu, iha nia knaar. Oke. Entaun, estratéjia saida mak ita iha, bele dehan tanba ne'e ligadu ho tasi. Tanba ne'e iha krize multidimensionál ona. Maibé ita-nia sosiedade sivíl ligadu ida-ne'e, ita seidauk fokal liu espesífiku. Hanesan ita foin iha, hanesan foin-sa'e sira, joven sira, ita bele dehan atividade barak ne'e NGO lokál sira seidauk fokus ba espesífiku. Hanesan ita kompara ho nasaun sira, ezemplu Filipina, ne'e sira iha ICSC, ne'e hanesan Institutu for Climate Sustainable City Development, Sustainable City. Ida fali IGS, ne'e iha Japaun, ne'e Institute for Global Environmental Strategy. Sira espesífiku ona, oinsá maka depois envolve parte interesante sira, NGO sira, depois servisu hamutuk. Maibé ita iha ne'e foin brigada, ezemplu, brigada ambiente sira, sira halo servisu ona, foin-sa'e sira hanoin kapás ona. Maibé di'ak liu ne'e governu. Ita hanesan kompañia sira, private sector, bele suporta. Tanba iha parte globál hanesan modelu ida, foin lalais ne'e ita iha roadmap ida ba dezenvolvimentu ekonomia azúl, ne'ebé foin lalais trasa ona UNDP. Oinsá maka modelu ita bele uza carbon bond ka blue bond. Bele dehan mekanizmu finanseiru ne'ebé iha nivel globál sira iha ona, maibé oinsá maka ita bele kasa oportunidade, osan sira-ne'e, fundu sira-ne'e, para ita jere hamutuk, maibé hanoin mak ne'e, labele hanoin mesak. Ezemplu, inisiadór ne'e bele ida, maibé envolve mós parte seluk, labele halo mesak. Ne'e maka hanesan dezafiu ida ba ita, ba futuru ita presiza hanoin hamutuk oinsá maka rezolve problema fundamentu sira. Oke. Hanesan sosiedade sivíl ne'ebé servisu iha área peska no mariña. Tuir ita-boot sira, ita-boot sira nota ka lae rezultadu husi polítika governu iha peska no mariña ne'e, iha hatudu rezultadu pozitivu ruma ka lae? Tuir ita-nia observasaun. Ya. Ita sosiedade sivíl labele dehan katak ita advokasia, ita-nia knaar advokasia ba ita-nia komunidade no parte seluk. Maibé ita labele kritika demais ba governu, maibé ita haree saida maka halo durante ne'e la'o di'ak. Importante maka fila fali ba ohin servisu. Ne'ebé foin lalais ne'e, ligadu ho tasi nian, ita mós iha ita-nia Konsellu Ministru, foin lalais iha 12 de abril, 12 de abril. Tinan kotuk 2023. Entaun, ita iha ona rezolusaun governu númeru 27/2023, iha dia 1 de maio ne'e, ita iha ona polítika oseanu nasionál. Ne'ebé ninia objetivu hamutuk neen iha ne'ebá, iha objetivu datoluk nian ne'ebé importante agora governu tau atensaun ona maka, oinsá mak ita diversifika ekonomia bazeia ba tasi. Tasi. Ida-ne'e importante agora, ne'ebé ita fiar katak iha agora hotu-hotu konsentra ona iha Gabinete das Terrestre no Marítima. Ne'ebé ba oin bele deklara ida-ne'e bele halo dezenvolvimentu ba ekonomia azúl nian. Ne'ebé ita-nia vizaun tuir loloos iha polítika oseanu ne'e, ita bele dehan katak ita-nia oseanu ne'ebé saudavel no seguru, ne'ebé bele atrai ba vida moris loron-loron nian, ba prosperidade, valór sosiokulturál timoroan sira ho modernidade ne'ebé justu no ekuitativu. Ne'ebé importante ba futuru oinsá ita haree ida-ne'e. Oke, oke. Agora, oinsá ita-nia haree kona-ba ita-nia Planu Nasionál Adaptasaun Mudansa Klimátika, ne'ebé mak submete ona ba Sekretariadu Konvensaun Kuadru Nasoins Unidas ba Mudansa Klimátika iha marsu 2021. Oinsá ita-boot nia haree kona-ba ida-ne'e? Di'ak. Hanesan inísiu ha'u dehan, ita iha pilár haat, komponente haat, ne'ebé ita foka liu hanesan estratéjiku governu, ne'ebé iha nivel internasionál ita mós iha Global Stocktake. Ne'ebé ligadu ida-ne'e, ha'u mós hanesan membru ida ba konsultór ba Independent Stocktake Regional Southeast Asia Hub. Ne'ebé ita hanesan konsorsium ida husi sosiedade sivíl no parte non-state membru sira-ne'e. Entaun ita fó hanoin, tanba hanesan ohin ita ko'alia NDC ne'e iha tinan 2025, 21. Oh, 25. Agora Timor, ita submete ona iha novembru foin lalais ne'e, iha 22. Entaun, iha ne'ebá, ita bele dehan, sira mós iha WRI, World Research Institute, ne'ebé sira foka ona, ne'ebé sira fó sai ona katak foin lalais iha COP 28 iha Dubai. Sin. Sin. Depois, ba tinan oin ne'e kan, Azerbaijan. Azerbaijan. Depois ba fali COP 30 ne'e iha Brazil. Ba tinan tuir fali mai, 30 nian. Ne'ebé ita ne'e, sira termina ona. Foin lalais iha komitmentu voluntáriu barak nasaun fó ona. Oinsá mak sira nasaun boboot sira bele kontribui, liuliu sira ne'ebé sira sente ona katak sira kontribui ona maka'as problema mudansa klimátika ne'e. Maibé ita hanesan, ita mós parte di'ak be halo negosiasaun ba mudansa klimátika ne'ebé ita-nia pilár saida maka governu sá tan iha bainhira ita haree ita-nia submisaun ida-ne'e, ita bele dehan preenxe ona kritéria. Depois di'ak liu, ita mantein nafatin. Maibé agora ita mós iha ona ezemplu, iha Mekai. Ita kan Mekai. Iha ona Autoridade Nasionál dezignada. Dezignada. Kona-ba kombate mudansa klimátika nian. Ne'ebé ita bele dehan, tékniku na'in hira bele ona. Maibé presiza suporta. Tanba ita-nia termus ba mudansa klimátika ne'e seidauk luan liu. Karik parte seluk ne'e foin hanoin katak ne'e espesífiku de'it ba mudansa klimátika. Afinál iha laran ne'e parte hotu-hotu tanba ita ko'alia ona mitigasaun, adaptasaun. Ezemplu, ba mitigasaun ne'e oinsá ba ita ligadu enerjia. Fonte enerjia sira ne'ebé problema. Depois ita mós liga ona ba oinsá bele ita redús. Ne'e liga mós ba agrikultura em geral. Depois ne'e ba espesífiku mai iha adaptasaun ne'e ita liga ona ba oinsá maka ita liga mós ba minimiza risku dezastres nian. Risku dezastres. Depois ita mós liga ba ekosistema ne'ebé ita bazeia ba ida-ne'e, oinsá maka servisu hamutuk, halo resilience ne'e importante. Ne'ebé ita mensiona iha ita-nia relatóriu. Relatóriu. Ne'ebé bele dehan komprensivu ona, só de'it oinsá maka ba oin ne'e, entidade ne'ebé responsabilidade ministériu relevante tenke prevee osan. Prevee osan. Depois ita foin lalais ne'e ita mós iha ona technical working group ba mudansa klimátika. Mudansa klimátika. Eziste ona. Maibé parte ministériu relevante sira mós hanoin ona, tékniku sira. Maibé ita seidauk foka liu. Ne'ebé espera katak realiza ida-ne'e, ita presiza halo alargamentu uitoan ba funsionamentu ita ohin Autoridade Nasionál ba Mudansa Klimátika ne'e. Ida-ne'e presiza fó hanoin. Oke. Haree husi planu ka polítika mundiál nasionál ne'ebé mak Timor-Leste adapta ne'e, oinsá mak ita-nia Estadu bele garante katak ita-nia situasaun labele iha mudansa iha tempu ida, ita sei mantein nafatin to'o ohin loron? Tanba hanesan ne'e, ita labele servisu mesak. Servisu mesak. Maibé ita hanesan korrije ita-nia an lai, karik ba oin ne'e, tanba nasaun ezemplu, sira mai ajuda, maibé labele, ezemplu, labele ita hanesan ajuda, depois tuir loloos ne'e sira mak tenke haminus, ezemplu, nasaun boboot sira ne'e haminus sira-nia greenhouse gas. Ezemplu, nia efeitu ne'e. Maibé tanba ita maka, ezemplu, hanesan ne'e, tanba bainhira hakerek sira-ne'e, iha sira-nia lista ne'e kontribuisaun, ezemplu, NDC hanesan ohin ita ko'alia. Sira maka naran iha, ita tanba hala'o sira-ne'e, orsida halo relatóriu ne'e, sira-nia naran mak temi, ezemplu. Ne'ebé ita hanesan kuidadu de'it, maibé la iha buat ida, ba oin, ita hanesan pilotu projetu, la iha buat ida. Maibé bainhira ita halo luan atividade sira ne'ebé hanesan enkuadramentu ba karbon, hanesan offset. Pasar ka merkadu karbonu nian, ne'e ita presiza estudu kle'an liután. Viabilidade ida ba futuru oinsá maka ita-nia, ita labele sai vítima. Ida-ne'e importante tanba dala ruma ita haree hanesan ai ba futuru. Barak ona akontese iha hanesan ne'e, iha Baguia, ita-nia viveiros komunidade haree ona kuda iha sira-nia to'os, ezemplu. Ne'ebé ita-nia, ninia modalidade ita-nia área tasi ninin mai ne'e, iha kosta norte, kosta sul ne'e kan monta maka barak, monte barak loos. Foho, entaun, foho. Foho. Entaun ita kuda ai oin-oin de'it maibé espesífiku. Entaun ba futuru ne'e karik iha ideia ne'e, oinsá mak ita integra atividade klima ne'e, atividade oinsá maka mitiga klima ne'e, ba resilience ho dezenvolvimentu sustentável. Ezemplu, iha área kosteira ne'e, ita halo atividade ida ne'ebé bele hasa'e kapasidade komunidade área kosteira, depois iha tasi ninin agora ne'e, nia absorve klima, mudansa, hanesan karbonu barak ne'e, iha ai-parapa, ezemplu, sira. Depois sira iha tasi laran fali ne'e, digamos ba ekosistema duta-tasi. Tanba hanesan ohin ita dehan, absorvasaun barak iha tasi ne'e tanba ita iha plankton. Ne'ebé ar, sirkulasaun ar, dizolve oksijéniu ne'e barak ne'e iha tasi. Ne'ebé moris barak ne'e iha tasi. Tanba saida maka ita hanesan haliu tasi. Nah, ita só munisípiu rua de'it, Aileu, ezemplu. Sin, Aileu. Ermera, la iha tasi, ezemplu. Administrasaun ne'e la iha. Maibé seluk hotu-hotu iha tasi. Entaun, karik bele, ita espera katak polítika governu da-sia agora ne'e ligadu ho ekonomia azúl, ne'e bele kria kampu traballu, depois bele iha inovativu, teknolojia balu ne'ebé introdús ona iha ne'ebá. Oke. Entaun signifika programa governu ne'e kona-ba carbon offset ne'e, kuda ai hun ida ho kompensasaun 50 centavos ne'e ita presiza haboot tan ka oinsá? Di'ak, ezemplu komunidade ne'ebé sira kuda ai hanesan ohin projetu ida, fundasaun ida ba kuda ai ne'e, ezemplu iha Baucau, iha Baguia, sira komunidade barak ne'ebé sira kuda iha sira-nia to'os. Ne'e modelu ida, oinsá maka ita bele ajuda komunidade. Maibé sira bele hein to'o ai ne'e boot 30, ezemplu, 30 anos. 30 anos. Ne'ebé foin ita bele fó valór ba ai hun ida hanesan dólares amerikanu 18, ezemplu. Ezemplu. Ne'e ekivalente ba tonelada ida karbonu nia Tanba nia bele absorve. Maibé oinsá maka ita kria servisu para nia labele depende ba ai ne'e, ne'ebé hanesan ida maka sistema agroforestry. Sira bele, iha tempu badak, sira bele kuda saida, depois sira bele hetan rendimentu. Labele depende ba ida-ne'e. Maibé, hanesan ohin iha inísiu iha klaran ha'u ko'alia, katak ita-nia rai ne'e foho mak barak. Ne'ebé la'ós hotu-hotu ita halo luan, maibé ba área espesífiku de'it. Entaun, ita mós bele diversifika. Labele ba hotu-hotu tenke hanesan modalidade ne'ebé susesu ona, ita replika ba fatin seluk. Maibé tenke iha karakterístiku rai, Rai, ya. Kondisaun, klima ne'ebé la hanesan. Entaun ida ne'ebé maka pertense, ida ne'ebé maka bele dehan di'ak atu bele uza modelu hanesan ohin ne'e, kuda ai. Balu seluk fali para ita diversifika ita-nia ekonomia rai-laran. Liuliu ba ita-nia komunidade iha área rurais. Oke. Agora ita ko'alia kona-ba nivel sosiedade sivíl ho parte relevante sira. Agora, tuir ita-nia haree ne'e saida mak, asaun saida maka durante sosiedade sivíl sira halo hodi kontribui kombate mudansa klimátika, krize klimátika iha Timor-Leste ne'e? Di'ak, sosiedade sivíl halo ona nia knaar ne'ebé bele dehan natoon ona. Natoon ona. Maibé presiza aumenta tan esforsu. Di'ak liu, ita labele servisu mesak. Mezmu ke ida-ida ninia, tanba hanesan ne'e. Dala ruma ita halo servisu ne'e hanesan hetan oportunidade. Depois ita halo. Maibé ita seidauk iha espesífiku planu. Hanesan iha ohin ha'u ko'alia, iha nasaun seluk ne'e sira espesífiku ona ba mudansa klimátika ninia NGO espesífiku ona ba ida-ne'e. Entaun sira prepara ona sira-nia rekursu natoon. Natoon. Ne'ebé orsamentu mós iha, tanba iha liur mekanizmu orsamentu finanseiru ne'e oportunidade barak. Maibé ita seidauk toka, ita sei hotu-hotu ezemplu, sosiedade sivíl, agora saida ezemplu, tanba ita presiza, saida de'it mak mai ita simu, karik bele. Maibé ne'e depende ba vizaun, misaun ida-ida nian. Maibé di'ak liu, karik ida ne'ebé toma responsabilidade ba asuntu ida hanesan mudansa klimátika, nia fokál liu espesífiku ba ida-ne'e, depois seluk labele mesak, mai hamutuk, depois ita halo boot, depois ita envolve setór privadu sira para investe, ou seluk modelu barak. Governu mós tenke tau atensaun ne'ebá, labele tanba ne'e sosiedade sivíl mak halo ona, governu nonook ona, labele. Ha'u hanoin sosiedade sivíl iha ona vontade di'ak, maibé ba futuru ne'e governu presiza tau atensaun. Oinsá maka haforsa liután, depois ita mós promove tanba liuliu ba ita-nia média. Sin. Tanba ita-boot sira maka ezemplu hanesan Tatoli. Sin. Ita oinsá transmite lia-menon ba ema barak. Maibé ita-nia, ita servisu ne'e ba ema umanu. Depois ita labele haluha ita-nia ambiente. Tanba ne'e ba futuru ita hanesan empresta husi jerasaun tuirmai. Entaun, foin lalais ne'e Timor-Leste, ita mós iha ona mekanizmu ida ita bolu NES, National Eco Security System. Ne'ebé ninia inisiativa ne'e komesa ona tinan rua liubá, iha 2022, iha Haikou inisiativa. Sin. Ne'ebé Timor-Leste agora ita hanesan membru ona, nasaun hamutuk 129. Ne'ebé ba futuru ne'e oinsá maka ita konserva, ita servisu hamutuk ba ambiente. Para nune'e, ba ita-nia jerasaun, ita-nia oan, no sira seluk tuirmai, entidade hotu-hotu, foka liu ba ida-ne'e, para futuru ne'e, tanba labele ita mesak maka ne'e, maibé hanesan ita goza, ba futuru, sira tuirmai labele ona. Ne'e maka ita iha ona sentidu ida ne'ebé universál, ne'ebé sientista sira, hanesan ohin ha'u esplika, iha NES, National Eco Security System Timor-Leste, ne'ebé ita harii ona iha ne'e, ne'ebé iha tempu badak ita sei iha konferénsia ida iha Xina. Ne'ebé importante ba ezemplu, peskizadór sira, universidade sira, governu, entidade, maibé husi privadu. Ba ita-nia oan, ita serius. Labele sira aban-bainrua ne'e oinsá mak ema hotu-hotu bele kontribui. Tanba saida mak ita halo ne'e bele afeta ba sira mós. Oke. Agora, ba futuru, tantu NGO nasionál no mós internasionál, saida mak bele kontribui hodi apoia polítika ida hodi kombate mudansa klimátika ou krize klimátika iha Timor-Leste ne'e? Di'ak, hanesan ita bele dehan ajénsia bilaterál barak ona iha servisu ita-nia rain. Ajénsia ONU, hanesan UNDP, ezemplu. Depois NGO internasionál sira. Sira barak hanoin ona mai. Depois ita mós kria ona, ohin ita bolu Autoridade Nasionál Designada. Designada, ba kombate mudansa klimátika. Klimátika. Iha ona. Maibé sei konsentra iha fatin ida de'it. Tuir loloos ita alarga, halo boot sira-nia papél. Depois staff tékniku sira ne'ebé servisu maksimum ona, ótimu ona sira servisu. Maibé oinsá maka fó fiar. Tanba hanesan ne'e, atividade barak hanesan ita mós liga ba lisensa ambientál. Lisensa ambientál ba estudu sira-ne'e iha Dekretu-Lei nomor 5/2011, ne'ebé ita iha ona iha revizaun primeiru iha ba nomor 39, 2022 nian. Ne'ebé ba lisensa ambientál nian. Ne'e kumpre ne'e barak mai iha kompañia internasionál ka private sector. Maibé governu seidauk tau atensaun ida-ne'e. Maibé laiha buat ida, hanoin iha ne'ebá ninia enkuadramentu ne'e, ninia legais sira iha ona. Maibé ita-nia vontade. Ne'ebé ita presiza sentraliza dadus tanba hanesan ne'e. Ezemplu, ita foin buka ninia konektividade dadus sira-ne'e. Tanba ita barak halo planu, ezemplu. Ne'e la'ós fallansu ida, maibé ita hadi'a ba futuru ne'e. La'ós, presiza, labele hanoin, hanesan ita tuur iha meza, ita hanoin iha ne'e, halo ona. Maibé ita bazeia ba dadus. Estudu viabilidade ne'ebé kle'an. Tanba saida mak ita, ne'e impaktu ba futuru ne'e mai saida. Ne'e maka ita tenke haklean lai servisu ida-ne'e, maibé governu harii ona, ohin ita ba entidade ne'ebé iha tiha ona, liga ba mudansa klimátika ne'e loos ona, so, ita mós submete ona ita-nia NDC, Nationally Determined Contribution. Depois ita tenke iha responsabilidade, komitmentu oinsá ba futuru. Ne'ebé bele dehan ita fiar katak governu, liuliu iha nonu governu konstitusionál iha ne'e, tanba ita ligadu ho ita-nia metas husi Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu 2011 to'o 2030. Depois ho polítika sira ne'ebé relevante sira, depois ita mós ratifika ona konvensaun internasionál barak-barak. Ne'ebé ne'e hatudu katak ita iha vontade. Ita atu halo, ita atu ba oin. Maibé ita seidauk integra. Integra atividade sira-ne'e foka. Depois ita-nia tarjetu espesífiku ne'e saida. Tenke klaru para ita atinje. Tanba foin lalais relatóriu iha liga ba mudansa klimátika ne'e. Barak iha komitmentu. Hotu-hotu halo. Maibé realidade la atinje. Tanba ita iha nivel internasionál ne'e ita atu hatún ita-nia grau Celsius ne'e minus husi 2 ka 2. Maibé agora ba 1.5 ne'e, ita estabelese ona ita-nia tarjetu. Maibé bele dehan barak maka ita bele dehan ta'uk tanba komitmentu de'it maibé esforsu seidauk to'o iha ne'ebá, mezmu ke nasaun boboot sira redús ona sira-nia, depois atividade oin-oin esforsu barak ona, maibé barak maka sei problema. Entaun, ita liga ba oin global stocktake, ne'ebé parte ne'ebá, ita mós sujere ba governu, oinsá mak sira bele integra sira-nia dadus fó fiar. Tanba barak maka iha programa programátiku ba liña ministeriál sira, la espesífiku atu atu atinje, atu hala'o servisu ida-ne'e para bele atinje ita-nia indikadór sira-ne'e. Indikadór sira. Ne'ebé ita hatuur ona. Ne'e problema. La'ós ita de'it. Signifika katak ita servisu kahur liu, eh? Ka? Bele dehan seidauk fokus. Seidauk fokus, seidauk. Ita sei kahur tanba ita seidauk target, ita, ezemplu, target estratéjiku nian, planu estratéjiku ne'e, mezmu ke hanesan iha relatóriu, iha livru, kadernu, loos ona. Hanesan konseitu. Konseitu. Konseitu kapás. Maibé, ita-nia intensaun atu to'o iha ne'ebá ne'e, oinsá mak ita, tanba ita, ezemplu, ita sei iha falta, ezemplu, rekursu umanu. Rekursu umanu. Depois, support system, ne'ebé nasaun avansadu sira-ne'e kan hotu-hotu iha tiha ona, ezemplu, ita-nia aset ka modalidade barak ne'e sei toba. Ita-nia atividade nasaun boboot sira-ne'e, sira-nia kapitál ne'e mak servisu ba sira barak. Ita-nia servisu mak barak, maibé ita-nia kapitál ne'e barak maka toba, ezemplu, iha banku, ita rai de'it ne'ebá la simu. Ne'ebé modelu ida-ne'e, oinsá maka ita servisu hamutuk para sistema ne'e hadi'ak, di'ak para ba futuru jerasaun tuirmai ne'e sira aproveita, labele ita maka servisu maka'as, esforsu barak, maibé realidade, rezultadu mínimu, seidauk bele. Oke. Oke. Tanba sistema seidauk atur di'ak. Atur di'ak. Oke. Agora ita tama fali ba krize ambiente tasi ninian. Agora, esplika took krize ambiente tasi maka saida, kauza husi ambiente tasi maka saida. Bele esplika ninia kauza, no mós krize sira ne'ebé mak akontese iha ambiente tasi nian. Ya. Ita bele dehan krize iha tasi ne'e ita bele multidimensionál ona. Multidimensionál. Ne'ebé atividade barak maka iha tiha ona iha ne'ebá. Ezemplu ne'e tanba ita-nia hahalok umanu. Ida maka poluisaun. Ita-nia poluisaun ne'e barak, ita soe fo'er. Ezemplu, oli no poluisaun sira iha ita-nia atividade, ita Timor mós parte ida ne'ebá. Bainhira udan tun, mota lori hotu ba sira tasi. Tasi. Ne'e liga ba poluisaun ne'e ba plástiku de'it. Plástiku ne'e barak ne'e plástiku ligadu iha ne'ebá, maibé ninia durasaun naruk, tinan 10, 100, barak. Maibé bainhira sira to'o rahun, ne'e hanesan bele mós ba mikroplastik. Ne'e bele mós konsume ikan sira, entaun ita mós han, ne'e impaktu mós ba ita. Ida-ne'e foin poluisaun. Depois, oli fakar. Ita-nia poluisaun barak ne'e ezemplu. Ita kan seidauk iha sentru ida ne'ebé, ezemplu ospitál. Sira bainhira ninia drenajen, ezemplu, ne'e hotu soe. Depois ita-nia ba nasaun seluk-seluk ne'e sira ona hanesan poluisaun ne'e husi pestisida sira-ne'e. Ne'e mós ba alga blooming iha tasi. Ne'e aban-bainrua mós bele oksijenu laiha entaun minus ona, tun ona, biodiversidade balu ne'ebé sustenta sira-nia moris ba oksijenu bele tun. Depois ita mós dehan ba bainhira asidifikasaun ne'e tanba ninia karbonu barak. Ne'ebé tanba tama ba sistema difuzaun iha sistema oseanografi fízika tasi nian. Entaun bele mós impaktu ona ba sira-nia modalidade sira-nia moris. Entaun, ida maka koral becin ka ita bolu ahu-ruin mate, kamutis. Ne'e mós parte husi. Bainhira ahu-ruin tanba ahu-ruin iha tasi laran ne'e hanesan ekosistema ida ne'ebé banku ikan. Ikan sira bele moris iha ne'ebá diversidade oin-oin tanba sira iha zooxanthella. Depois sira asosiadu ho baktéria sira ne'ebá sira moris. Entaun bainhira sira temperatura tasi manas, ezemplu, 0.5 graus Celsius, nia diferensa iha ona no tempu naruk, ezemplu, semana rua ba leten, ne'ebé sira bele mate, maibé karik nia bele tolera, resilien. Karik seidauk liu ninia baliza, sira bele moris fali. Depois, ita mós iha tasi, ligadu ho tasi ne'e, ita mós IUU ne'e, fishing. Ita bolu ne'e termus ida ne'ebé ita uza ne'e ilegal, unreported, unregulated fishing. Ne'ebé ita iha overfishing ona, ezemplu, tanba ita hanoin ona katak espésies hanesan tuna, tubarão, ezemplu, sira uza ba ai-moruk, Depois sira konsume baru. Ne'e, entaun ita seletivu ona, tarjetu ne'e ba iha ne'ebá, kaer ida. Entaun sira atu mou barak-barak iha nasaun seluk mai ita, aban-bainrua ba. Depois, ohin ne'e plástiku fali. Bainhira ita-nia dadus hatudu katak iha 2050, 2050, ne'e lixu plástiku barak liu husi ikan iha tasi laran. Ikan, ikan. Ne'e kan problema. Entaun, oinsá maka ita hanoin hamutuk ida-ne'e para rezolve ida-ne'e. Depois, ita konstrusaun. Konstrusaun. Ezemplu, esploitasaun mina iha tasi laran. Ne'e, tanba lisensa ambientál barak ne'e tanba ita, iha nia impaktu mai iha ita umanu komunidade dook, ezemplu, Tasi Timur ita-nian. Ne'e ba futuru, ne'e mós problema, tanba ne'e bele influénsia ba biodiversidade ne'ebé sira iha ne'ebá, liuliu sira iha tasi okos. Ida-ne'e mós problema. Ha'u hanoin sei barak maibé importante mak kauza ida-ne'e husi ita-nia hahalok servisu. Depois ita-nia ezemplu, baleia. Depois sira la'o bá la'o mai ne'e. Tanba ita iha seismik ne'ebé sira hanesan militár sira iha seguransa sira, sira teste iha ne'ebá, ne'e kan sira sinál, sira. Depois ita mós dala ruma seidauk integradu, entaun ró sira-ne'e bele xoke. Bainhira sira pasajen bá. Tanba ezemplu ita-nia Tasi Timur ne'e, iha fulan Novembru mai to'o ita-nia baleia barak halo migrasaun iha koridór, ita-nia koridór tasi norte ne'e, to'o iha Tasi Banda, entre Indonesia. Estreitu Ataúro ho Dili. Wetar. Wetar. Ne'ebé, oh, Wetar. Besik, parte Indonesia ne'e. Ya, Wetar, no ida fali, Oke. Ya. Ikus liu, tanba tempu, ita-nia lia-menon ba timoroan sira no mós ba komunidade tomak kona-ba oinsá ita atu luta atu kuidadu ambiente tasi ka atu ita atu sai hanesan, ita atu respeita ambiente tasi ne'e tenke kuidadu ho didi'ak sai moos, ita-nia mensajen. Di'ak. Mensajen ida ba rona-na'in, haree-na'in sira, importante maka ita hanoin katak biodiversidade marina ne'e importante ba sira-nia populasaun, sira-nia jenétika, ho sira-nia ekosistema. Ne'ebé ita tenke kuida sira atu nune'e bele sustenta moris, ita-nia vida moris ne'ebé ita depende ba sira. Tanba tasi ne'e hanesan ita-nia vida moris. Liuliu ita-nia peskadór sira, depois parte interesante sira ne'ebé halo servisu, halo knaar iha tasi laran ne'e, para tasi ne'e nafatin saudavel no seguru. Seguru. Para ita-nia prosperidade hanesan ita-nia vizaun iha polítika oseanu nasionál nian, ne'ebé ita bele uza ida-ne'e hodi futuru ne'e, prosperidade ne'ebé ho maneira ida ne'ebé justu no ekitativu ba ema hotu, ita-nia valór sosioekonomi kulturál Timor nian. Ne'ebé ita tenke kuida ida-ne'e ba futuru. Ita tenke hanoin ona, komesa ona hanoin ona oinsá ita dezenvolve ba ita-nia tasi. Labele mai besi-besi tanba agora hanesan ne'e. Agora ne'e ita depende ba ita-nia mina no gás iha tasi. Tanba atividade ne'e barak ne'e iha tasi laran. Agora hotu-hotu ba tasi, nusá mak ita seidauk hanoin ba tasi ne'ebé di'ak liu ba futuru ne'e karik bele suporta maka'as ba dezenvolvimentu sustentável ne'e ba tasi. Agora ita suporta ba polítika governu konstitusionál da-sia nian ne'ebé dezenvolvimentu ba ekonomia azúl. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u bele hato'o. Oke. Obrigadu. Obrigadu barak ba Vise-Prezidente Asosiasaun Peska no Mariña ne'ebé partilla informasaun sobre ambiente tasi. No mós oinsá ita atu kuida ita-nia tasi ba futuru atu bele fó mós reseita iha tempu ruma ne'ebé tuirmai. Ne'ebé dala ida tan obrigadu barak ba ita-boot nia prezensa iha estúdiu. Obrigadu. Oke, oke. Ba haree-na'in sira hotu iha Timor-Leste no mós diáspora, ne'e mak ninin no rohan husi programa entrevista eskluzivu ba edisaun ohin. Ha'u Evaristo Soares Martins, hamutuk ho ekipa produsaun hato'o obrigadu wa'in. Obrigadu barak.